Hujan merupakan hal yang biasa terjadi di Indonesia. Seperti yang telah kita ketahui, Indonesia memiliki dua musim, yakni kemarau dan hujan. Namun, Titi Binjai, Sumatera Utara ini dianggap aneh oleh masyarakat sekitar. Fenomena ini menjadi heboh lantaran viralnya video yang beredar di media sosial. Bukan soal video hujan biasa. Hujan tersebut hanya seluas sekitar 1 meter saja dan tidak lebih dari lebar jalan tersebut atau kurang dari 5 meter. Tentunya hal ini membuat heboh orang-orang yang melintas di jalan tersebut. Fenomena ya, hujan lokal Namun, apa yang dikatakan BMKG soal ini? Ini fenomena hujan lokal biasa. Ujar Kepala BMKG, Wilayah 1 Medan. Ini bisa terjadi, kebetulan saja ini terjadi di tengah jalan sehingga menjadi perhatian. Imbuhnya. Wow, sungguh fenomena yang mengejutkan. Bagaimana pendapat kalian? Apakah pernah melihat fenomena seperti itu?